Acha. Kuku gari ri tongo to. Tongo hai. Satta bara rong sini. Satta bara. Sanja joron pana. Sanja ya sarikta. Sanja ya papro. Je phai akromon khaimani bwswk borok bang? Borok khe to kwbangma no, hayang lama rogo rogo. Bong yago tom tom tong. Asol hapnai hwnka hwnkhe sat jona, bong yago ruwa, da, tai latha bo kotorma kotorma kolok kolok. Hwnkhe nono le kunu buda butru? Ano buda butrung mane ano bo bukha rogo. Bukha. Khaklap rogo daga chopang laikha borok manwi sano. Omo kari rohodi, omo kari rohodi hinwi. Phung bwswk bukha nono? Phung bwswk bukha ang leng thang ang sai si maliya. O je manwi sanmani, ta manwi no san? CC camera ni memory sano. Hwnkhe ma de mankha na borok? Borok ma da mankha, ani chini CC camera o to memory da tong kwrwi, ang niji bo sai manya. Haiphano borok CC camera rok tok kwrwk kwlang bai kha. Jephuru borok phai phuru nini bwsai hai khe ba nwng nong nukhungo sabo sabo tong? Ani chini nukhungo to chwng family o char jona tongmani. Ani chwrai khoroknwi bwrwi bwsa, hwnkhe tei ani bwsai ang, hwnkhe ani bwsai hwnkhe 7 minute ke 5 minute age bo bike twi dogan phaising cha nangwi gina hinwi thango. Acha. Hwnkhe dogan phaising cha nangwi gina hinwi thango, ta ri rok kanwi yakwi gamsa rok lamwi yakwi thang khe hwnkhe ang simi nogo hwnkhe Agartala thanani ta ang khe Aguli thanani agini salaijak wngko. O mane rangchakni manwi rok kisa wngkha repairing khaina hinwi ang khe Aguli thanani hwnkhe chwraino naising tongo. Wngkha ta ani bwsai hwnkhe bwkha ang chanai hai kheno ani thangmani. Hwnkhe tarpore hwnkha hwnkhe no ani bwsa tuition thangwi dungmali o. Sogwi kheno bui saka hwnkhe bobo o gothona wng tong phano kirijagwi tom tomwi phaikha ta hwnkhe phai. Ang hwnkhe aphuru saichung no. O, nini jephuru borok phainai nini nok akromon khlai phuru khe nwng saichung. Tam tam khoi khota khe nini do? Ani khun sana kwrwi khe norok nai nai sidi. Ani je kitchen ni manwi to mungsa phano kaham kwrwi khe mungsa bebak ruwa bai phili kwlang bai khe fridge hoite gas hoite chamani mairung rok twi rok luklai kwlang bai khe kung phano kaham kwrwi khe. Nwng masa phano siniya je ang akromon khainai mano. Sini o tam sini ang nani nijini elaka ro ho Khumulwng ni borok no ba tam sini ang nani. Acha, acha, chwng kwbangma channel o nukha, kwbangma channel o nukha, nini rangchakni manwi, nini iPhone, omo hai rok talango hwnmani, abo khe bwswk rok twi kwrwi? Rangchakni chain kaisa twlangjak kha, hwnkhe rang khe 60,000 twlangjak kha. Nini iPhone talango hwnma khe? iPhone to borok bokhogwi se kwlango, tele twlangliya na. Abo ang aswk. Je o rangchak hwnmani abo bwswk, bwswk rokni mari rokni rang, rang mari bwswk rokna? 1-1.5 bori wngna chain ta. Koi hajar wngwi namo? 1-1.5 bori tabuk to bwswk saimanya 60-70 hajar to wngnai no. Lakh phano wngwi mano tabuk to ang bo aswk tabuk to rangchak rok paijak ya saimanya. Acha, kwbangma no, kwbangma no oro to nok tongo, nong nok sai, nok ari kwbangma no tongo. Borok tini khalaijak ya, nong nukhungo tangwi khlaina nangkha, amo khe sai khna khe. Borok khalaijak ya, ani nukhungo tangwi khlaina nangkha, abo je norok ano posno khaimani. Abo ang tabuk tamo hwnwi sasinai. Mane, norok nini kunu sutro rok? Chini kunu sutro kwrwi, chwng bui bai kunu noksa nok ari walaimani, suklaimani kunu kwrwi. Kunu sutro kwrwi. Sudu kaisa no reason ani bwsai kaisa party himwi tongo tamo khogwi sanani. Chwng to o hao tongma ba kaisa kaisa to hamjagwi ma khailai. Ma khailai. Aboni bagwi ani bwsai hinkha hwnkhe BJP party no hamjagwi khai tongo. Haiphano bo buini nok thangwi bokhogwi o sukagwi abo hai takswk jora tei kunu proof kwrwi. Nini bwsaini bumung khe? Ani bwsaini bumung khe Sohit. Umor bwswk rwngna? 42 rwng. Nini bumung khe? Ani bumung khe Mita Debbarma. Nini umor bwswk? Ani 38 rwng. Bwsa khoroknwi tana? Omo bo kami kwlai? Omo Horinath Sodar. Horinath Sodar na? Nini bisi nang ponchayat khe? Poschim Jirania Khola. Poschim Jirania Khola na? Hwnkhe o patimungno tei kunu FIR rok khlai kha na? O patimung tei FIR rok to nichoi khaina nangnai. Omo ani bwsaino bwtharnani kari di, bwtharnani, bwtharnani hinwi borok amplai chiri khoklai phailaimani. Ani bwsai tongkha to miya, ani bwsai thwng thwikha omo. Plus ani bwsai no khaimaya, khaimaya, ano emon je borok khaikya, abo ang saliya. Obo sakang khe omo hai khe sao, omo hai khe phwrwngjagwi sao rok hwnwi mano ang kwbangma, ang bo to social media o naio. Abo hai mang hwnwi hwnlaio tabukni borok rok. Aboni bagwi ang saliya. Ang je oro tabuk hai khe kwlaiwi bisina tongmani abo bo karon wngkha na abo norok sichinai. Party jeswk phano hamjagwi khaimano do. Hai phano abo hai rok khaimani chaya, nok to kaisa mondir bole, ani mondir omo. Ang oro surio koto kisu, ha, bahai khe borok nok khaiba, nwng party phataro jeswk phano wnglai tonglai di. Nok bisingo phaiwi omo hai khe khaibaimani samni cha chaya abo lukurok. O hao tongnai rok joto uansugwi naibai si tong. Samni cha, samni chaya. Hwnkhe paithago nini kwcharmung tom tongnai joto. Ani kwcharmung je ano oro hainai rok ang to sino. Ang jotono no koina muchungo. Nini tamo hwnwi sanai tabuk. Joto mane ang jotono ang bumung bo khuliya. Norok abo ang tak sana se rwngliya. Borok jotono saimano omo hai khaipaikha hwnkhe tamo buini porinam tamo wngnai. Abo joto borok saimano. Amo lukurok joto saimano, ang bo naio, ang je omo hai wng tongmani tabuk, a borok rokno police proshasonno dati dati khe arrest khai sasti rwthung. Borok taisa ano domok bo rwi kwlango nok sokchana hwnwi, nok sokchana hwnwi borok ani current rok joto tansu baikha pura hor chwngya wngwi si. Hwnkhe tei ani bwsaino to jekunu jaga mankhe bwtharnai, o kok sai kwlango. Hwnkhe omo tabuk je o sara Tripura o hao tongnai rok borokno bichar khaithwng. Ang chini upai tamo wngnai. Chwng bo wanjwi bosongni borok ya, chwng bo bukung bara norok haino borok. Nong sago bo rakha hwnkhe thwi hainai, ang sago bo rakha thwi hainai. O party ni bisingo police naimwthang bodol rok le phaijana phaikha? Phaikha, phainai phaikha, borok bo onek late khe phaikha kok. Tam sakha borok? Borok to saka, borok bo tam sana sa bong samung borok phai nai thangwi saka. Hambai.